A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Naaiv norm baamh gen aav lamh deix jiex, meih maaih wuom-mueiz taux setv mueiz nyei hnoi. Wuom-mueiz liuz jiex mienh maanc nzoih la'kuqv, taux ziangh hoc Yesu nzuonx dingh baamh gen. Wuov zanc mbuo nyei ziangh hoc jiex nzengc mi'aqv. M'jangc m'sieqv yaac zuqc bieqc yiem gen. Yietc zungv lingh wuonh yaac zuqc mingh dingc zuiz. Naaiv zanc Yesu daaih siemv mbuo mienh maanh. Ziouv Yesu ganh sou jiex, mbuo gapv joih mbu'ndongx. Diex maac fu'jueiv yaac zuqc ceix bun nqoi. Meih zorngh muoz-doic mingh yietc luonx yietc bung, dongh zien Yesu nyei duqv mingh tin-dorngh. Mv baac meih zien nyei lingh wuonh dingc zuiz. Mbuo zuangx mienh muoz gengh oix zuqc hnamv longx. Ih zanc mbuo corc maaih ziangh hoc goiv hnyouv. Siang liuz Yesu mbuo gengh haih duqv njoux, buangh nzengc njien-youh cuotv naaiv norm baamh gen. Tov mienh muoz maiv dungx zuov, dongh hnyouv mingh tin-dorngh. Diex maac fu'jueiv yaac zuqc ceix bun nqoi. Meih zorngh muoz-doic mingh yietc luonx yietc bung, dongh sienx Yesu nyei duqv mingh tin-dorngh. Mv baac meih sienx nyei lingh wuonh dingc zuiz. Mbuo zuangx mienh muoz gengh oix zuqc hnamv longx. Ih zanc mbuo corc maaih ziangh hoc goiv hnyouv. Siang liuz Yesu mbuo gengh haih duqv njoux, buangh nzengc njien-youh cuotv naaiv norm baamh gen. Tov mienh muoz maiv dungx zuov, dongh hnyouv mingh tin-dorngh. Baengh orn dauh dauh mienh muoz oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv ceix en njiec taux yietc zungv mienh muoz dongh hnamv Tin-Hungh, hnamv Ging-Sou, dongh zanc-zanc oix muangx Ging-Sou, oix hoqc hiuv Ging-Sou orqc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv ceix en njiec taux yietc zungv dauh dauh nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz dauh dauh yiem longx nyei fai oc? Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv orqc. Mv gunv yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm saengv, yiem haaix norm laangz, zoux haaix nyungc gong, da'faanh mbuo zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix, zoux duqv horpc Ging-Sou, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv camv-camv nyei bun. Zoux haaix nyungc gong yaac bun ninh longx jienv faaux. Zoux haaix nyungc gong yaac haih ziouc zinh ziouc nyaanh, yaac bun dauh dauh nyei sin, sin zaangc wangc siangx henv maaih qaqv maaih baengh orn nyei yiem orqc. Hnamv nyei mienh muoz, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux 2 Yo^han 1 taux 5 yiemc. 1 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie, jiu-baang nyei mienh gox, fiev fienx bun Tin-Hungh ginv daaih nyei domh dorc caux ninh nyei fu'jueiv. Yie za'gengh hnamv meih mbuo. Maiv daan yie hnamv hnangv, yietc zungv hiuv zien leiz nyei mienh yaac hnamv meih mbuo. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv zeiv fienx se benx citv-jeiv fiev bun Tin-Hungh ginv daaih nyei domh dorc caux ninh nyei fu'jueiv. Naaiv joux ging-waac se Presbyteros, maaih i nyungc eix leiz, se haih gorngv taux maaih hnyangx-jeiv nyei mienh fai haih benx jiu-baang nyei mienh gox zipv nyei gong-mengh, nziex haih benx zunh doz mienh fai fin-saeng. Yie sienx gorngv dongh Yo^han heuc ganh zoux jiu-baang nyei mienh gox, eix leiz se ninh zipv nyei gong-mengh. Yie hnamv daaih ninh fiev naaiv zeiv fienx wuov zanc ninh yaac maaih deix hnyangx-jeiv aqv, nziex 90 taux 100 hnyangx mv bei. Yo^han maiv heuc ganh zoux gong-zoh, weic zuqc zipv fienx nyei mienh nyiemc ninh zoux gong-zoh mi'aqv. Weic naaiv ninh heuc ganh zoux jiu-baang nyei mienh gox. Yiem naaiv Yo^han gorngv, Yie fiev fienx bun Tin-Hungh ginv daaih nyei domh dorc caux ninh nyei fu'jueiv. Naaiv joux ging-waac, eklekta, haih gorngv taux m'sieqv dorn nyei mbuox fai benx norm buonc deix jiu-baang dongh Yo^han jangx taux. Ninh nyei fu'jueiv haih benx naaiv dauh m'sieqv dorn nyei fu'jueiv fai benx lingh wuonh nyei fu'jueiv. Naaiv haih porv mengh duqv i nyungc eix leiz nyei. Yie ganh nor, yie hnamv daaih gorngv taux jiu-baang gauh camv, yaac haih dorh daaih longc weic ih jaax hnoi nyei yietc zuangx jiu-baang caux jienv. Haaix zanc yie gorngv taux jiu-baang, yie maiv zeiz lengc jeiv nyei gorngv taux haaix norm jiu-baang fai sienx fim hnangv haaix nor. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz se Giduc mienh yietc zungv benx Giduc nyei sin. Yo^han aengx gorngv, Yie za'gengh hnamv meih mbuo. Zien leiz, naaiv joux waac duqv gorngv jienv yiem naaiv zeiv fienx camv nzunc nyei. Yiem biux mengh waac yie yaac duqv gorngv jiex nyei. Giduc mienh oix zuqc biux mengh bun mienh hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz se laanh hnamv laanh. Zien leiz se benx Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc. Yietc zungv hiuv zien leiz nyei mienh. Yo^han gorngv taux i nyungc, ninh gorngv, maiv daan ninh hnamv hiuv zien leiz nyei mienh, hiuv zien leiz nyei mienh yaac hnamv ninh mbuo. Maiv daan yie hnamv hnangv, yietc zungv hiuv zien leiz nyei mienh yaac hnamv meih mbuo. Yo^han duqv gorngv taux Giduc nyei sin maaih ziex dauh gapv jienv. Ninh mbuo hnamv mienh weic zuqc maaih mienh tengx zoux zorng-zengx gorngv taux ninh mbuo zoux nyei sic. Mienh muoz aac, mbuo aengx daaih mangc taux da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, weic zuqc maaih zien leiz yiem mbuo nyei hnyouv yaac oix yietc liuz caux mbuo yiem. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux weic zuqc maaih zien leiz, eix leiz se beu jienv zien leiz. Mbuo oix zuqc souv wuonv yiem zien leiz. Maaih ziex dauh mienh horpc zuqc ei jienv Ging-Sou njaaux bun mienh hungh hec bieqc hnyouv. Mv baac daaux nzuonx daaih longc ziex nyungc aqc nyei za'eix yaac longc ganh nyei cong-mengh njaaux. Maaih deix ziangh hoc yie ganh yaac hnangv naaic nor zoux jiex nyei, weic oix bun mienh a'hneiv dongh buatc yie gorngv duqv waac kuv muangx haic, fai buatc gorngv yie naaiv gengh hiuv Ging-Sou longx haic. Mv baac gauh longc jienv jiex nyei se zien leiz oix zuqc porv duqv mengh nyei, maiv haih aaux pien mingh. Ging-Sou aengx gorngv, weic zuqc maaih zien leiz yiem mbuo nyei hnyouv yaac oix yietc liuz caux mbuo yiem. Laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc zien leiz oix yietc liuz caux mbuo yiem. Ih jaax hnoi mbuo maiv haih bungx hnyouv wuov deix zoux hlo nyei mienh, zoux fin-saeng, zoux jien, zoux fouv nyei mienh. Mv baac maaih yietc dauh dongh mbuo haih bungx hnyouv duqv nyei se Ziouv Yesu Giduc. Weic zuqc maaih zien leiz yiem mbuo nyei hnyouv, Singx Lingh ganh oix zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv njaaux mbuo, yaac oix yietc liuz caux mbuo yiem. Zien leiz yietc liuz maiv haih goiv yienc. Maaih deix mienh hnangv naaiv nor gorngv, zien leiz maiv zeiz siang-sic, siang-sic maiv zeiz zien leiz. Yiem da'faam yiemc Yo^han nyei jiez gorn waac se maiv hnangv Baulo, Bide, Yaagorpc, yaac maiv hnangv yietc gau ninh ganh gorngv nyei waac. Mbuo aengx mangc da'faam yiemc Ging-Sou gorngv, Tov Zaangc Diex Tin-Hungh caux ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, korv-lienh mbuo, ceix en ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv hiuv duqv zien leiz, laanh yaac hnamv laanh. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem naaiv norm dorngx maaih buo joux mbuo oix zuqc hnamv muonc deix, se laanh hnamv laanh, korv-lienh, ceix en ceix baengh orn. Yiem jiez gorn waac wuov, Yo^han duqv gorngv taux Giduc korv-lienh mbuo mi'aqv. Naaiv deix buo joux waac hnangv haaix nor ganh nyungc? Yiem E^fe^so da'nyeic zaang da'feix taux da'hmz yiemc mbuox mbuo gorngv, Mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac dorngx daic mi'aqv, ninh bun mbuo caux Giduc nangh daaih ziangh jienv. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Gengh peix fuc haic naaiv yiemc Ging-Sou weic zuqc maaih naaiv deix buo joux waac gapv jienv. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mienh se hnangv haaix nor? Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, ninh zungv yiem jienv aqv. Nziex maaih deix mienh oix naaic, Hnangv naaic Tin-Hungh hnamv haaix dauh? Maaih mienh hnangv naaiv nor gorngv, Tin-Hungh nyei fangx zeiv se hnamv mienh ndaangc cingx daaih korv-lienh yaac ceix en ceix baengh orn. Naaiv se Tin-Hungh ganh biux mengh bun mbuo hiuv. Ninh zoux hnamv mienh nyei gorn, mv baac mbuo duqv njoux se maiv zeiz weic Tin-Hungh hnamv mbuo, mv baac weic ninh hnamv mbuo cingx biux mengh cuotv daaih se korv-lienh ziouc ceix en bun mbuo. Mienh muoz aac, hnangv naaic korv-lienh caux njoux en se haaix nyungc? Maaih mienh hnangv naaiv nor porv mengh gorngv, se Tin-Hungh ganh korv-lienh zuiz-mienh. Tin-Hungh ganh ceix en bun. Weic haaix diuc ninh ceix en bun? Weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh ganh ceix en bun zuiz-mienh. Duqv njoux se Tin-Hungh ganh ceix en bun, maiv zeiz baamh mienh ganh zoux nyei haaix nyungc kuv sic fai baamh mienh zoux longx. Zuiz-mienh maiv haih zoux haaix nyungc bun Tin-Hungh a'hneiv. Zuiz-mienh maiv haih zoux haaix nyungc bun Tin-Hungh buatc gorngv horpc zuqc bun mbuo duqv njoux fai bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo baamh mienh yaac maiv maaih haaix nyungc fongc horc bun Tin-Hungh. Mv baac weic Tin-Hungh nyei en, ninh daaih lorz yaac njoux zuiz-mienh. Ziouv gorngv, Yie hnamv meih yaac buangv nzengc korv-lienh mienh nyei hnyouv. Yie hnamv meih ziouc oix tengx njoux meih. Yiem E^fe^so da'nyeic zaang da'betv yiemc gorngv, Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh muoz aac, haiz hnangv naaiv deix waac aav lamh deix fih hnangv nyei nor, duqv njoux se Tin-Hungh ganh ceix en bun hnangv. Tin-Hungh se cing-nzengc haic. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih buatc nyei fai gorngv Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh cingx paaiv ninh nyei ndoqc Dorn daaih njoux mbuo? Weic naaiv mbuo duqv njoux se Tin-Hungh ganh ceix en bun hnangv. Maaih ziex dauh mienh maiv nangc bieqc hnyouv. Ninh mbuo gorngv, Mbuo sienx liuz Ziouv Yesu, haih duqv njoux fai mv haih duqv njoux se zuov taux nqa'haav hingv mangc gaax. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo duqv njoux se weic zuqc mbuo sienx Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo za'gengh zipv Ziouv Yesu daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo duqv njoux mi'aqv. Hnangv naaic maaih deix ziouc gorngv, Se gorngv yie duqv njoux mi'aqv, yie qaqv zoux jienv zuiz mingh, qaqv baamz jienv zuiz mingh, yie mv baac duqv njoux nyei fai? Yie aengx tov gorngv nzunc oc. Se gorngv za'gengh duqv njoux nyei mienh maiv oix baamz jienv zuiz mingh. Mv baac mbuo corc yiem mv norm maaih zuiz nyei mv norm sin naaiv, mbuo zuqc borngz jienv nyei. Hnoi-hnoi mbuo zuqc borngz caux zuiz, borngz caux mbuo ganh. Mbuo duqv njoux mi'aqv, mv baac mbuo yaac zuqc zoux longx nyei jauv caux jienv. Mv baac mbuo zoux longx nyei jauv se mv zeiz gorngv bun mbuo haih duqv njoux, weic zuqc mbuo duqv njoux ndaangc mi'aqv. Liuz mbuo zoux longx caux jienv se weic mbuo ganh yiem mv norm seix zaangc, bun mbuo ganh duqv longx, yaac bun mbuo haih duqv zipv zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh. Se gorngv mbuo zoux longx mbuo ganh duqv longx, mbuo zoux longx mbuo ganh duqv zingh nyeic camv nyei yiem wuov tin-dorngh. Hnangv naaic mv zeiz gorngv mbuo zoux longx mbuo ziouc haih duqv njoux, weic zuqc duqv njoux se Tin-Hungh ganh ceix bun mbuo mi'aqv. Weic zuqc Tin-Hungh ninh ganh hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx paaiv ninh nyei ndoqc Dorn daaih njoux mbuo. Weic naaiv mbuo duqv njoux se Tin-Hungh ganh ceix en bun hnangv. Aengx maaih yietc nyungc longc jienv haic se, Tin-Hungh biux mengh ninh hnamv mbuo ceix en bun mbuo. Naaiv yaac biux mengh taux gorngv Tin-Hungh baengh fim nyei, mbuo maiv zeiz qiemx zuqc. Yo^han 3 zaang 16 yiemc. Mv baac qiemx zuqc. Lomaa 3 zaang 26 yiemc caux jienv. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun cing ninh baengh fim nyei, weic zuqc mienh baamz zuiz. Mv baac haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh bun wuov dauh caux ninh horpc hnyouv. Tin-Hungh se cing-nzengc yaac baengh fim nyei. Cuotv liuz kaux ninh hnangv, maiv maaih ganh diuh jauv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, baamz zuiz yaac leih Tin-Hungh go, maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh mbuo, ninh ganh ceix en bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Tin-Hungh hnamv mbuo cingx daaih paaiv ninh nyei ndoqc Dorn daaih tengx njoux mbuo. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, mv baac ih zanc Tin-Hungh bun cing ninh baengh fim nyei, weic zuqc mienh baamz zuiz. Mv baac haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh bun wuov dauh caux ninh horpc hnyouv. Weic naaiv Yo^han gorngv, tov Zaangc Diex Tin-Hungh caux ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, korv-lienh mbuo, ceix en ceix baengh orn bun mbuo. Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Hnangv Yo^han gorngv nor, weic zuqc maaih zien leiz yiem mbuo nyei hnyouv, yaac oix yietc liuz caux mbuo yiem. Zien leiz yaac yietc liuz maiv haih goiv yienc. Laengz zingh Tin-Hungh, se gorngv mbuo za'gengh longc hnyouv nyei lorz Tin-Hungh, mbuo yaac haih hiuv duqv zien leiz. Zien leiz yaac haih bungx nqoi mbuo duqv benx bungx nqoi nyei mienh. Yiem naaiv Ging-Sou aengx gorngv, tov Zaangc Diex Tin-Hungh caux ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, korv-lienh mbuo, ceix en ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv hiuv duqv zien leiz. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ziouv Yesu weic mbuo siev maengc daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Ninh zoux Zaangc Diex nyei Dorn. Naaiv se biux mengh taux Diex, Dorn caux Singx Lingh se zoux nduqc dauh Tin-Hungh. Oix zuqc jangx jienv gorngv, haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh ziouc ei jienv zien leiz zoux. Maaih mienh mbuox yie, ninh mbuo gorngv, meih gorngv nyei waac hnangv bouv piqv ndiangx nor. Yie a'hneiv haic duqv haiz naaiv nyungc mienh. Yie maiv hiuv dingc za'gengh duqv hnangv naaic nor zoux nyei fai, mv baac yie za'gengh oix bun yie porv mengh nyei waac haih tengx duqv yietc zungv muangx nyei mienh. Mienh muoz aac, ih zanc mbuo aengx mangc da'feix yiemc Ging-Sou gorngv, yie za'gengh a'hneiv haic buatc maaih deix meih nyei fu'jueiv ei jienv Zaangc Diex bun mbuo nyei lingc gan longx zien leiz. Yiem naaiv gorngv taux meih nyei fu'jueiv, naaiv haih benx naaiv dauh m'sieqv dorn ganh nyei fu'jueiv fai yiem buonv-deic nyei jiu-baang mienh. Yie za'gengh a'hneiv haic buatc maaih deix meih nyei fu'jueiv ei jienv Zaangc Diex bun mbuo nyei lingc gan longx zien leiz. Gan longx zien leiz eix leiz se gorngv taux zoux nyei sic. Ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Gengh peix fuc haic maaih mienh hnangv naaiv nor zoux. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev hnangv haaix nor? Mienh duqv hiuv Ging-Sou, duqv haiz Ging-Sou camv nyei, duqv haiz Tin-Hungh nyei lingc camv nyei. Mv baac gorngv za'gengh maaih mienh ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux fai gan jienv zien leiz zoux maaih mbu'ziex dauh? Tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv mbuo dauh dauh oc, bun mbuo maaih qaqv liuz bun mbuo yaac oix ei jienv Tin-Hungh nyei lingc, muangx jienv Tin-Hungh nyei zien leiz fai gan longx Tin-Hungh nyei zien leiz. Yiem naaiv Ging-Sou aengx gorngv, ei jienv Zaangc Diex bun mbuo nyei lingc gan longx zien leiz. Ziouv paaiv nyei waac se mbuo oix zuqc yiem njang hnangv Tin-Hungh yiem njang nor. Mienh muoz aac, yiem njang naaiv se maiv zeiz gorngv mv guonx douz daic fai zanc-zanc mingh yiem maaih douz zieqc jienv ziux njang nyei dorngx oc. Yiem njang naaiv se gorngv taux mbuo zoux nyei jauv. Se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou zoux, muangx Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv haaix nyungc oix zuqc zoux, mbuo yaac zoux. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo haaix nyungc maiv dungx zoux, mbuo yaac za'gengh maiv dungx zoux. Naaiv se mbuo yiem njang aqv. Mv baac maaih ziex dauh mienh kungx hnamv zoux doix-dekc caux Ging-Sou nyei waac hnangv. Fai mbuo yangh, mbuo mingh yiem, mbuo mingh zoux dongh ziex nyungc Ging-Sou mbuox mbuo maiv dungx zoux. Se gorngv mbuo mingh zoux, naaiv bun cing gorngv mbuo yangh hmuangx nyei jauv fai yiem hmuangx nyei dorngx. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo hoqc hiuv Ging-Sou camv se hnangv jangx maaih njang ziux bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, maaih njang ziux bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou zoux, naaiv se mbuo yiem njang hnangv Tin-Hungh nor yiem njang aqv. Da'hmz yiemc Ging-Sou aengx gorngv, Domh dorc aah! Ih zanc yie kuinx meih mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Naaiv maiv zeiz yie fiev siang-lingc bun meih mbuo. Naaiv diuh lingc yiem gorn mbuo m'daaih maaih jienv daaih aqv. Mienh muoz aac, yiem gorn eix leiz se dongh Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih zoux ninh nyei gong wuov zanc, ninh paaiv ninh nyei lingc se, se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Yiem Yo^han 14 zaang 15 yiemc, Ziouv gorngv, Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Yiem wuov Yo^han Sou 13 zaang 35 yiemc, Yo^han gorngv naaiv diuh lingc yiem gorn mbuo m'daaih maaih jienv daaih aqv, se laanh oix zuqc hnamv laanh. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc yiem zien leiz caux laanh hnamv laanh. Naaiv nyungc hnamv se gorngv taux hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz, fai hnamv sienx Yesu nyei mienh muoz. Dongh ih jaax nyei Giduc mienh qiemx zuqc camv nyei. Maaih deix mienh maiv duqv longx-longx nyei hnamv taux hnamv nyei eix leiz, weic zuqc laanh hnamv laanh naaiv nyungc nyei eix leiz se maiv zeiz agape wuov nyungc hnamv. Mv baac eix leiz se mbuo gan zien leiz nyei fai? Meih gan jienv Tin-Hungh paaiv nyei lingc zoux nyei fai? Dauh dauh gong-zoh duqv lengc jeiv nyei gorngv taux laanh oix zuqc hnamv laanh. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv za'gengh longc jienv haic oc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc hiuv zien leiz, mbuo yaac zuqc hiuv Tin-Hungh nyei lingc, mbuo zuqc ei jienv zoux, mbuo yaac zuqc gan longx, muangx longx Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo yaac haih yangh duqv horpc, haih zoux duqv horpc. Naaiv mbuo ziouc haih caux Ziouv Yesu juangc jauv yangh. Mbuo ziouc haih caux Ziouv Yesu juangc jauv yangh jienv mingh taux wuov tin-dorngh fai mingh taux ceix en weic. Mienh muoz aac, Giduc mienh nyei sienx fim caux ziangh maengc se zien leiz caux laanh hnamv laanh. Yiem wuov da'yietv Yo^han Sou duqv gorngv taux laanh hnamv laanh. Naaiv se benx hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz wuov nyungc hnamv. Weic Giduc mienh wuov deix ninh gorngv, Fu'jueiv aah! Yie oix meih mbuo laanh hnamv laanh. Yie maiv nangc buatc caux dongh mienh gorngv oix zuqc hnamv dauh dauh mienh, weic zuqc yie hiuv gorngv naaiv se maiv zien. Mbuo maiv haih hnangv naaic nor zoux duqv dunh yunh, weic zuqc maaih deix mienh zoux sic daaih maiv nzueic yietc deix, maiv bieqc mbuo nyei m'zing yietc deix. Maaih deix ziangh hoc mbuo ganh yaac hnangv naaic nor zoux fih hnangv nyei. Maiv gunv mbuo maiv zic duqv bun Tin-Hungh hnamv, mv baac ninh hnamv dauh dauh lungh ndiev mienh. Longc jienv jiex nyei se Tin-Hungh oix bun mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh duqv zipv kuv fienx. Naaiv se benx yietc nyungc dongh mbuo haih hinc hnamv bun mienh buatc, weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic ninh mbuo. Se gorngv mbuo dorh kuv fienx mingh bun ninh mbuo nor, mbuo ziouc haih hinc hnamv bun taux ninh mbuo aqv. Gauh longc jienv jiex se mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn-nyuonh. Hnamv cingx paaiv Njoux Ziouv Yesu daaih tengx njoux mbuo. Mv baac zien leiz yaac longc jienv haic. Meih yaac maiv haih dorh hnamv daaih zoux da'yietv nyungc. Se gorngv meih hnangv naaic nor zoux, zien leiz zungv maiv yiem meih nyei hnyouv aqv. Naaiv se dongh Yo^han gorngv jienv yiem da'nyeic Yo^han naaiv zeiv fienx. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh haih bieqc hnyouv ih hnoi nyei Ging-Sou. Yaac tov Singx Lingh ganh njaaux mbuo dauh dauh. Yaac tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv mbuo, bun mbuo maaih qaqv haih hiuv Ging-Sou liuz mbuo yaac oix ei jienv zoux. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh caux mbuo dongh yiem, ceix fuqv mbuo nyei maengc. Yaac tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh, bun mbuo haih maaih qaqv nyei ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo hoqc nzengc mbuo naaiv. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Tin-Hungh ganh caux mbuo dongh yiem, yaac ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, liepc hnyouv daaih zoux kuv sic. Mbuo yietc zungv baaux nzung ceng Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, yaac oix zuqc juangc jienv daux gaux caux Ziouv jiu tong. Maiv zeiz daaih naaiv a'nziaauc za'gengh fungx nzengc mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, tov Ziouv ziux gouv ziangh maengc, aengx tengx mbuo zorc baengc, tengx dauh dauh tiuv hnyouv nzuonx daaih. Fin-saeng zunc doz jauv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gengh oix zuqc maiv dungx ngaih. Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo. Mbuo dauh dauh ih hnoi daaih zoux leiz-baaix, mv baac maaih deix maiv hiuv ninh daaih zoux haaix nyungc. La'guaih mingh dangh, lauh deix zungv zuov maiv duqv. Za'gengh oix mbuo mingh zoux leiz-baaix, maiv zeiz mingh nziaaux. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Maiv zeiz daaih gorngv waac mingh nzuonx daaih maiv hiuv haaix nyungc. Bieqc leiz-baaix dorngx maiv gorngv pa'lic pa'laaix, dongh gorngv loz-hnoi gouv laaix, naaiv maiv tengx meih haaix nyungc. Mbuo dauh dauh ih hnoi daaih zoux leiz-baaix, mv baac maaih deix maiv hiuv ninh daaih zoux haaix nyungc. La'guaih mingh dangh, lauh deix zungv zuov maiv duqv. Za'gengh oix mbuo mingh zoux leiz-baaix, maiv zeiz mingh nziaaux. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Maiv zeiz daaih gorngv waac mingh nzuonx daaih maiv hiuv haaix nyungc. Bieqc leiz-baaix dorngx maiv gorngv pa'lic pa'laaix, dongh gorngv loz-hnoi gouv laaix, naaiv maiv tengx meih haaix nyungc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youh Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.